Диналъул вацал, гӀилму тӀалаб гьаби, лъала кинавниги чиясда тӀадаб жо буго, фарз буго. ГӀилмулъ букӀуна фарзул гӀайнги, фарзул кифаятги. Фарзул гӀайн буго кинавниги чиясда лъазе тӀадаб гӀилму. Фарзул кифаят букӀуна цо кӀиго чияс лъазабунани, хутӀараб тӀаса кколеб. Масала, как баялда, как бай гӀадаб, кӀал кквей гӀадаб, хӀежалъул масъала гӀадаб, гьединго чияс жидего даран-базар бугун, даран-базар хохараб, гьагъадинаб кинабниги гӀилму жив чияс лъазе тӀадаб гӀилму буго. Инсан гӀемерисев сталкиваться гьавулареб, цо-цо кӀиго масъалагун сталкиваться гьавулареб гӀилму, гьеб буго фарзул кифая, цо кӀиго чияс лъазабуни гӀола, гъосда суалги кьун, поднимать гьабун, нилъеда гъолъ лъани гӀолха. Гьаниб нилъеца гьабун букӀана конкурс «Основы религии» абураб, гьаб буго иманалъул, цинги исламалъул кьучӀ бищун лъазе кколеб чара гьечӀеб гӀилму, кинавниги бусурманчияс лъазе кколеб гӀилму. Нилъеца гъоб тӀобитӀана васадаги ясадаги гьоркьоб, алхӀамдулиллагь, ясал лъикӀ хӀадурлъунги ругоан, лъикӀаб результатги кьуна, гӀизагӀан чи хӀадурлъунги вугоан. Амма васазул кутакал дагьал чагӀи ругоан. Цо рахъалъан ясал гъадинан хӀадурлъизе, лъикӀ хӀадурлъизе ккола. Щайин абуни, жакъа къоялда жаниб кинабниги воспитание лъималазухъ буго, руччабазухъ щун буго. Гьарун, масала, лъимал рукӀуна руччабазухъа, садикалда кьумалъги гъозул воспитание кьола руччабаца, школалдаги жакъа цӀикӀкӀарасе 95% руго руччаби. Цинги институталда ана дораги рукӀуна руччаби, кинабниги воспитание жакъа буго лъималазухъ щун руччабазухъе. Гьелъ руччаби цо дагьги лъикӀ хӀадурлъизе ккола. Цинги 60 чӀужугӀадан йикӀана, 60 дагь бугин ккола, гьадида цо анлънусго хӀадурлъизе ккела хадусалде, иншааллагьу рахӀман. Цинги гӀилмалъул хиралъи нилъеда лъала гӀилму буго, гӀилму цӀалулагун хварав чи, гьев чи вуго шагьид. Шагьид ккола жиндир хӀисабги суал гьабичӀун алжаналъув унев чи. Шагьид вукӀуна дуниялалъулги ахираталъулги, дуниял-ахир кӀияб цадахъ вугев шагьидги. Аллагьасул нухалъ гъазаваталда хварав чи гьев вуго дуниялалъулги ахираталъул шагьид, кӀиялъул шагьид. Амма гӀилмуги цӀалулев вукӀун, мутагӀалимлъунги вукӀун, гьедин хварав чи гьесда абула ахираталъул шагьид. Гьанже дуниялалъул шагьидун магӀна, дуниялалъул шагьид вугони гъов чуруларо. Гьагъадинанго цинги гьав жиндирго буго ретӀилал тӀад рекъон гьагъадин вукъула гъов. Амма ахираталъул шагьид вугонани, гъов цинги чуризеги чурула, тӀад мусруги бала, вукъил вукъула, амма ахираталда хӀисаб-суал гьабичӀун алжаналъув унев чагӀи ккола гъов. Гьеб буго гӀилму тӀалаб гьабулел чагӀи. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас рецц гьалин, нилъее кьун буго, гьавгощин мутагӀилзаби руго, мугӀалимзаби руго, гӀилму тӀалаб гьаби Аллагьас, алхӀамдулиллагь, нилъее рецц кьун буго. Гьедин гӀилму тӀалаб гьабизе мадрасалда вачӀинегун, цо гали эхеда борханани, гьебги кири буго. Гьаб гали гӀодорлъунани, гьабги кири буго. Гьелдаго цадахъ мунагьал чуриги. Цо гали рикӀкӀун мунагь чуриги, гьединго цо гали рикӀкӀун лъикӀлъи хъвайги, цо гали рикӀкӀун тӀаса гъов чиясул даража-макъам тӀадегӀан гьабиги. Гьединаб кӀудияб даража буго нилъее мадрасадаги вачӀун, щибниги хӀарф лъачӀониги бажару цӀалулго гъов. Жиб жакъа мадраса вачӀинаго бажару цӀалулго, щибниги гъолдасан пайда босизе кӀолечӀо. ГьечӀониги Аллагьас гьесие гьедин кири кьола. Шагьидасул кириги кьола, цинги гали бахъун кириги хъвала, мунагьги чурула, даража-макъамги тӀадегӀан гьабула. Гьедин нилъеда киназда лъалеб жо буго, кӀудияс абураб, къуддиса сирругьу, нужее алжаналъул агьлу бихьизе бокьун батанани, нуж мутагӀилзабазухъ балагьила. АлхӀамдулиллагь, гьалеха нилъ кин мутагӀилзаби рукӀуна, Аллагьас рецц. Аллагьас нилъ кидаго гьадинаб мутагӀилзабазухъ хутӀаги нилъ. Гьанчи, гьан нилъер цинги рукӀана гъура ясада гьоркьоб битӀа бицанани, определиться гьабизе захӀмат хӀалуган, цоцадаса лъикӀ кинас лъикӀ хъван буган. Гъозиги гӀизан захӀмат руган, 50, 49, 48, 47, гьадинан цоцада хадуцун руган бала. Гъозиги цо захӀмат буго, уммати гьанчи нилъеца гъоза гьоркьоса бищун, цинги цӀикӀкӀун баларусал тӀаса рищана, гьанчи, иншаллагь рахӀман, гьезулги букӀине буго дальнейший конкурс букӀине буго нилъерго Буйнакскла, Буйнакский районе гьабизе буго. Гьеб букӀине буго воскресенье сагӀат 9-ялда. 9-ялда нилъ рукӀин ккола дора машкӀидал жаниб уже байбихьулаго. 8:30 дора чӀан лъикӀ букӀин, иншаллагь рахӀман.